Faamalo Fofoga Mua le onosai e faatalofa atu i le tapuaiga a le atunuu, tala mo lenei aoauli tala tomua. O le pogai e tatau ai ona popole Niu Sila i fefaatauaiga po o ai lava e manumalo i le paloka a Amerika. O le tamaloa sa ia alaina le faia o lona toalua muamua i le faleaiga a le McDonald sa ia tuaia lona vavevave. Taaloga faaaloaloga mai le toolauapiga e Alani mo Wallace Setiti. Faafofoga mai ia i faalauteleina o tatou tala mo lenei aoauli. Ua lapataia Niu Sila e sauniuni mo le tele atu o ni luitau i le siosiomiaga o fefaatauaiga, tusa lava po o ai e manumalo i le faiga palota mo le tofi Peresetene o le Malo o Amerika. Ua faaalia i latou atamamai o fuafuaga o aiaiga faatino ua faia e le Malo o Amerika mo le faatupulaia o fefaatauaiga faava-o-Malo mai iā Donald Trump ma Kamala Harris e faaona mafai ona i ai se tele o ni aafiaga ae patino le atunuu e mamafa le faalagolago i fefaatauaiga e pei o Niu Sila. Ua talosagaina e Trump ia le siitia i le 20% o tupe totogi faalafoga i oloa uma e faaulufale atu i Amerika. Ae o Harris, sa avea ma se vaega o le faigamalo ua faataunuina se faasologa o ni tupe totogi faalafoga e taulaia. O le faatonu aoao o le Fono o Pisinisi Faava-o-Malo i Niu Sila, Stephen Jacoby, sa ia logo i le polokalame a le Morning Report a le Leitio Niu Sila, o tupe totogi faalafoga o oloa ua talosagaina e Trump, ua patino i ai se popolega. Ma ia taua ai, afai ae apalai nei tupe totogi faalafoga i oloa faaulufafo o Niu Sila, o le a matuai tele se aafiaga i le lepetia uma ai o le tele o oloa o fefaatauaiga. E faaulufafoina e Niu Sila i se vaega tele o oloa i Amerika i le tusa ma le 8 piliona tālā i le tausaga. E tali tusa lea ma oloa e faaulufafo atu i Ausetalia, ae e matuai mamao mai i tua ma le tele o oloa e faaulufale i Saina. Faaalia Jacobi, o le tele o oloa a Niu Sila e faaulufafo atu i Amerika e aunoa ma ni tupe totogi faalafoga e tapaina, ia po o le matuai maualalo foi. Ma ia taua ai, afai ae apalai le 20% o tupe faalafoga i oloa e pei o le uaina, i'a, ae po o aano o manufasi, oloa pito tele a Niu Sila e faaulufafoina i Amerika, o lona uiga, o le a i ai Niu Sila i se tulaga matautia o ni luitau. Toe o ni nai itula ona oo lea i le aso o le faiga palota tele a Amerika, a o faapea ona faia toe finauga faaiu a sui tauva mo le tofi Peresetene o le tofiga maualuga i lea Malo tele. O le tautuliga i le va o Kamala Harris ma Donald Trump ua maea lava ona vaai ai le silia ma le 78 miliona o tagata ua maea ona faia a latou palota. A o lumanai i le aso o le faiga palota i le aso a taeao lea, le aso Lua i Amerika, ma ua lalata i le afa o le 160 miliona o tagata uma sa palota i le 2020. Lea ua vaai ai se faiga palota o le tausaga nei ua pito maualuga atu le numera o tagata ua palota ai i le silia ma le seneturi. O lo o faaalu e Trump le aso mulimuli i North Carolina, Pennsylvania ma Michigan. Ia Harris, o lo o faaalu lona aso atoa i Pennsylvania, i le state ua tilotilo i ai e taua tele i se iuga e i ai le palota. I se tala lata mai la, ua taua ai ua sili laitiiti lava le lagolago mo Harris nai lo Trump i le taimi nei. Ua faia suesuega i se afi sa mua i le fale tatalo Musalemi po o le mosque i Niulii i le taeao nei, e pei ona auai atu i ai le au suesue imu. Sa faaali ai e le vaega o tinei mu sa tapaina atu i latou i lea nofoaga i le magalo Ashley Avenue i le e leoleo lea i le 9:40 i le taeao nei, ae sa mafai ona tupeina le afi i le tea o le 10. E leai se lipoti o nisi sa faamanuia ma le au suesue faapitoa sa i ai i le mosque. O le tinā sa faaauau ona alaina lona faia lona toalua muamua i le faleaiga o le McDonald, sa faasagatau i le tamaloa i totonu o le faamasinoga i lona faaliaina. Sa leai ma sona manatu o le tamā o lana fanau sa toeitiiti lava a ia faamutalia lona ola e pei ona lipotia ai le aso. Sa ia faaalia ai o le tagata sa ave i ai le tele o lona faatuatuaga i le lalolagi, ua ia faaoo se tigā ma se safa ia te ia. A o ia i le falepuipui, sa i ai lona faalogona o le malupuipuia ma le saogalemu, ma ua fefe nei se mea e tupu mai ia te ia ma lana fanau i le taimi e toe tatala mai ai tua ma le falepuipui. O Mitesh Kumar, e 45 tausaga, sa tulai i le Faamasinoga Maualuga i Aukilani i le taeao nei, ina ua maea ona muamua atu ona ia tautino le moni o moliaga i le taumafai e faaoo le maliu i lona toalua muamua. Sa ia tautino foi le lē mafai ona ia faataga ia leoleo e faaauau le faia o sailiiliga i lana telefoni. Sa logo e Kumar i leoleo ina ua maea le osofaiga ia Ianuari. O le faaosofiaga o le osofaiga, Ona afai e uma le lona toalua, ae alu ia, ae alu o ia i le falepuipui, o lona uiga, o mea uma, o le a alu i tamaiti. O le taimi o le faalavelave sa tupu mai, a o faasolo gasesega o le la teteaga. Ma sa i ai le tutunuga o Kuma, o lona toalua muamua, sa tele naunau tupe sa ia tagisa ma tapa ina te maua mai i lea teteaga. Sa faasalaina ai e Faamasino Justice Neil Campbell ia Kuma i le 8 tausaga ma le 6 masina i le falepuipui. Sa faaalia e Kuma i le sa tusia le lipoti muamua ae le i lauina lona faasalaga, sa fai lava si ona vavevave i le mea sa ia fuafuaina e faia, ma ia tuuaia ai lona toalua muamua i le pogai sa lusi ai lona onosai. O se faamatalaga sa faateia ai le faamasino mai alogo iā Kuma, o lona toalua muamua o lo o aafia i le mataupu, ae e le o ia. O le aso ua amata ai suega mo tusipasi o aoga maualuluga le NCEA ma sikolasipi i aoga i Niu Sila nei i faavasegana i mataupu o le siva, matematika ma le gagana Toga. Faaalia le Pulega o Tusipasi e 121 suega o le a ofoina i le isi fa vaiaso o le vaitau o suega, i le tusa ma le 144,500 tamaiti e auai. O se kulupu o tupulaga aoga i Rotorua sa latou logo i le Leitio Niu Sila o le vaiaso nei o le a fai ai a latou suega mo se taimi muamua. Ae peitai, e le o i ai so latou faalogona atoatoa i so latou lelei. Sa latou tautino ai ua fai lava sina faalogona o le gatete, lagona o le leaga, ma ua moomia ai le atili suesue ma faia meaaoga. O le toatele o i latou sa ioe o le fai kulupu o meaaoga o se auala lelei mo le toe iloilo ai o suega, ae ua latou fautuaina foi i aoaoga e faia i luga o ata video. Ae o kulupu sa talanoa i ai le Leitio Niu Sila sa mafuli le latou manao i suega e faaaoga ai peni ma api nai lo luga o TV ma keyboards. Faaalia e le Pulega o Tusipasi o le silia ma le 97,000 o tamaiti aoga ua faia a latou faaiuga i le tasi ia pe sili atu foi a latou suega e faia i luga o auala fesootaiga lautele. Sa auau tasi le palota a le Faalapotopotoga Malo Aufaatasi i le ioeina o le filifilia o se laulau o saienitisi e suesueina ma lipotia i aafiaga e aafia ai tino ma aafiaga o tagata lautele ona o taua o niukilia. Se uluai suesuega ua faia talu mai le silia ma le 30 tausaga. O i latou sa lagolagoina le iugafono ua latou faaalia o suesuega o aafiaga matautia o feteenaiga i niukilia ua moomia le vave faafou ma faalauteleina, ae patino le i taimi o le maualuga ua i ai nei feteenaiga faava-o-Malo ma le faateteleina o feupuaiga e felafoai i niukilia. O aafiaga o faateteiga o niukilia o lo o faaauau lava ona faalogoina i le Pasefika atoa, e pei ona matauina i atunuu Micronesia, ae patino le le motu o Marshall Islands faapea ma French Polynesia. O Samoa, Fiti, Kiribati, Palau ma Tonga, sa latou lagolagoina le iugafono e pei ona sa taitaia e Niu Sila ma Aelani. O le uluai komiti o taofiaga a taofiga o auupega Malo Faatasi po o le First Committee on Disarmament, sa latou faamaonia i le Aso Faraile ia le iugafono sa lagolagoina e 20 atunuu i le 144 sa palota ioe, 3 sa latee i le 30 sa le i palota. Ua na o atunuu e i ai niukelia, ia o ai a le faateia ai, e pei o Rusia, Peretania ma Farani, sa tetee, ae o Amerika, Initia, Israelu, Korea i Matu ma Pakisitani, sa le i palota, ma Saina, sa latou lagolagoina le iugafono. O sui tumau o Fiti Malo Aufaatasi Filipo Tara Kinikini, sa ia faaalia, ua taua tele tagata ona malamalama i se tulaga matautia e le i tupu mai muamua o auupega niukilia e oo i ai. Ae faaalia ai le vaega o tala a le Pena News, o auga tupulaga sa soifua mai ma iloa le mea moni sa i ai le taua lona lua a le lalolagi ua maliliu, le pogai sa vave ai ona lagolagoina e lona atunuu ia le iugafono. Ma ia taua foi, e moomia le taufagufagu i tagata o le lalolagi i le mea moni o le matautia taua o niukilia e oo i ai. E taloka o se faaaloalogia mo le tama talavou taalo lusi malataina a le All Blacks Wallace Sititi. Faateia ai, e sau lea mai totonu lava o le tolauapiga a lau lakapia Aelani, a o sauni atu mo le taaloga faitaulia i le taeao o le Aso Toonai i Dublin, taimi a Niu Sila. O Sititi o lo o i ai se tulaga e taalo ai i lana uluai taaloga faitaulia muamua lea ma Aelani, i le maea ai o le taaloga faitaulia ma Egelani i le faaiuga o le vaiaso, lea sa ave ai matamataalo o lea taaloga, ma ua faaauau ai le mataina o le taalo o lea taulele e 22 tausaga. O le faiaoga lelei nei tua a Alani i le alii Niu Sila, Andrew Goodman, lea foi sa fesoasoani i le Manu Samoa seia oo i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi o le 2023, sa matuai fiafia tele i le taalo a Sititi sa i ai. Ma ia taua ai e latou te moomia nei ona mataituina pe a taaalo ma lana au o Aelani. O Sititi talu mai ona togi le lua o leona i le taaloga ma Afrika i Saute le numera 6, sosoo mai ai ma le taaloga ma Ausetalia, sa vaai ai le malae tele o le vave o lona lelei. Ma ua avea ave nei i ai le faatuatuaga a faiaoga e muamua ai ona taalo i autafa o le Salamu. O faamaumauga o le taalo a Sititi i le taaloga ma Egelani ua mataina tele pe a fua atu i ai i le fou i taaloga faitalia, aemaise ai o Egelani o le isi o au malosi i le lalolagi. I faamaumauga o le taaloga ma Egelani sa faailoa ai lona tomai tele i le mafai ona pasi o le polo e ui lava ina pue, lea sa pasi tualima ai le polo iā Matelea ma sikoa ai le Tulimanu. O ia foi le tama sa pito sili atu o le talepeina puipuiga a Egelani, lona lua i le 46 i ona tamoe ma le polo, pito tele atu mita sa tamoe ai, faaopoopo i ai ma le iva ona pue aunoa ma le misi, ma lona faoina o le polo. Ma le saosao a le tamoe e aofia ai ma le sa tepu sa avea ai ma ulutiga iā Egelani. Na faaali ai e le faiaoga a le All Blacks Scott Robinson i lona manatu, sa latou manatu māmā i le ituaiga o tama e pei o Sititi, ae o le auala sa taalo ai, le auala e sauniuni ai, ma ua saosao tele ai le lelei o lana taalo pe a fua i ai i lona matua o i ai nei. Well, you better believe it, man. Ua tilotilo ia le lakapi a Niu Sila i le faia o se taaloga i Amerika, se vaega o le malaga taamilo mai a le au lakapi a le Liona a Peretania i Niu Sila nei, o le 2029 i Las Vegas, e faaono avea ma taulaga e faia ai. O se tu masani ua umi mo le au lauiloa e valaauliaina, lea e malaga taamilo i Ausetalia i tausaga fou e taaalo ai ni taaloga i se atunuu e ese mai ai i le atunuu e talimalo. Ae o se taaloga e fai ai eleele o Amerika o le avea lea ma se talaaga muamua mo le Liona a Peretania. E ese mai ai i Las Vegas e pei ona lauiloa tele i casino o Chicago ma Los Angeles, o tautauina o nisi o setete e fai ai. Ia Amerika e talimalo ai le taamilosaga o le ipu o le lalolagi i le 2031. I le tausaga fou ae le i tuuvaese mai mo Ausetalia, o le a taaalo ai le Liona ma Argentina i Dublin. E i ai le maamaaga a le Telegraph Sport, e ui lava o se nofoaga mo atunuu e malaga, o atunuu e malaga taamilo i ai le Liona, o lo o faaauau ona fai i ai faasegana. E leai ni fuafuaga e aveesea ia le malaga taamilo atoa mai i atunuu e tolu, Niu Sila, Ausetalia ma Afrika Saute. O Niu Sila sa muamua ave ana taaloga e talimalo ai e eleele o Amerika i le latou taaloga muamua lea ua fai sa faiaina ai ia Aelani i le 2006, sa fai ai i Chicago. Ma le tau amataga o le tausaga i le taaloga sa manumalo ia Fiti San Diego. O le tausaga fou i le taaloga e toe taalo ai ma Aelani ua i ai le faamoemoe toe faia i Chicago. Ia ma le tatou tala mulimuli ua le putiaina ia le faateʻiga o ni talanoaga sa faia le va o le kalapu liki a le Sydney Roosters ma le lakapi i Ausetalia i se tulaga e tusa ai ma se feagaiga e toe logi atu ai Joseph Suaalii i le taamilosaga o le NRL i le 2026. E tusa ma le lipoti a le Sydney Morning Herald, ua taua ai se fonotaga sa faia e le Ofisa Sili o le Lakapi Ausetalia Phil Waugh ma le pulega a le Roosters i le masina talu ai. Lipotia ai a le tilotilo le lakapi Ausetalia i le toe logi atu o Suaalii i le Roosters i le tausaga e 2026. I le ogatotonu lea o le malaga taamilo ane le Liona a Peretania i Ausetalia i le 2025 ma le taamilosaga o le ipu o le lalolagi i le 2027. O Suaalii ua faakonekalate ma le lakapi Ausetalia seia aulia le taamilosaga o le ipu o le lalolagi i le 2027. Ae ua lipotiaina foi ia le isi feagaiga e $4 miliona tala mo le lua tausaga pe a manao ai mo le tausaga e 2028 ma le 2029. E tusa ma le lipoti se faamatalaga a War, sa tilotilo i le aikia ina ua talanoa atu sui o le Roosters ae peitai, o lea gaoioiga sa gata ai i le talanoaga muamua. Taua ai, a i ai se tulaga o se feagaiga faapea o le a vaavaai ai le kalapu liki a le Roosters e totogia se tuga se tino i tupe tele faafofoga mai pe afai te le totogi ai $8.5 miliona tala mo le 5 tausaga mo le taimi e aveese ai le taulele e 21 tausaga mai le lakapi. Ae ui lea sa lipotia ai le taofia e le Roosters i le latou gaoioiga ina ua maea ona latou iloaina e uiga i le feagaiga e 2 tausaga e feiva iā Suaalii. Tala na o lenei itula, manuia le tapuaiga a le atunuu, fusia tagata uma i le alofa ma le faamagalo. Soifua ia.